Acḥal d abrid nettaɛraḍ ad d-ncebbeḥ imeslayen, nettaɛraḍ ad d-nawi ula d isefra di tẓallit n dagla-nneɣ. Nettxemmim deg yiman-nneɣ, neqqar-d ahat ad aɣ-d-yeqbel Sidi Ṛebbi. Ccɣel, ilaq ad d-cebbḥeɣ imeslayen, ilaq ad d-iniɣ imeslayen weznen, i wakken ma sen-isel Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-yerr. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a gma neɣ a weltma, ili-k d keččini di tẓallit n dagla-k. Dawed iruḥ ad yeẓẓal, yenna-yas: "Tanefsit-iw tegguma ad tettwaɛezzi." Deg Uhellil 42, yenna-yas: "A Sidi Ṛebbi, tanefsit-iw tetqelleq zdaxel-iw, tḥar zdaxel-iw." Eli yeɛya, yewweḍ ɣer teswiɛt tewɛer, yenna-yas: "A Sidi Ṛebbi, awi tarwiḥt-iw, ur ifeɣ ara lejdud-iw nekkini." Lmasiḥ di Jitsimani yenna: "Ma yella wamek ad tesbeɛdeḍ fell-i taqbuct-agi n ṭṭerẓeg neɣ n lemṛar, lameɛna d lebɣi-k ara yeḍrun." Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ neɣ acu bɣiɣ ad m-d-iniɣ? Ṛebbi yebɣa ad tiliḍ d keččini. Aṭas n widak yettxemmimen: "Ad ddmeɣ ameslay da, ameslay da, ad kewwreɣ taẓallit, ad s-tt-fkeɣ i Sidi Ṛebbi." Ṛebbi yebɣi ara imeslayen-ik, yebɣa ul-ik, ayen yellan zdaxel n wul-ik. Ma yella tḥezneḍ, in-as ḥezneɣ. Ma yella tfecleḍ, in-as fecleɣ. Ma yella tferḥeḍ, in-as bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ parce que ferḥeɣ. Ma yella teɛyiḍ, in-as nekkini ɛyiɣ. D ayagi i yettraǧu deg-k Sidi Ṛebbi. Ad tiliḍ d keččini di lmeḥḍer n Sidi Ṛebbi. Aṭas n imasiḥiyen, mi ara s-tiniḍ ma tettẓallaḍ, ad k-yini ur ssineɣ ara ad ẓẓalleɣ. Ṛebbi yebɣi ara ad tlemdeḍ taẓallit. Ṛebbi yebɣi ara ad txedmeḍ isefra di tẓallit. Ṛebbi yebɣi ara ad tcebbḥeḍ imeslayen i wakken ad tẓalleḍ. Ṛebbi yebɣa ul-ik. Ḥanna truḥ ad teẓẓal di lǧameɛ iqedsen. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, thedder s icenfiren-is. Mi tt-id-iwala Ɛali yellan d lkahin, yellan d lmuqeddem, yenwa-tt teskeṛ. Yenna-yas: "A tameṭṭut, ar melmi ara tḥebseḍ tissit-agi-inem?" Tenna-yas: "Xaṭi, mačči d ssekran i sekreɣ, leɛmer i swiɣ ayen isekren, lameɛna d ul-iw ara smarayeɣ, d tanefsit-iw ara smarayeɣ zdat Sidi Ṛebbi." A gma, a weltma, ili-k d keččini di lmeḥḍer n Ṛebbi. Mi ara tiliḍ d keččini di lmeḥḍer n Ṛebbi, ad k-id-yerfed. Ma truḥeḍ s teɛkumt-ik, ad tesserseḍ-tt, tḥasseḍ iman-ik fessuseḍ. Mačči kan d annect-agi. Qqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: "Ḍeqqret lhemm-nwen i Sidi Ṛebbi." Facal-ik, ḍeqqer-it fell-as. Ɛeggu-ik, ḍeqqer-it fell-as. Lḥezn-ik, ḍeqqer-it fell-as. Bɣiɣ ad k-id-ɛerḍeɣ ass-agi, i wakken ad tiliḍ d keččini di lmeḥḍer n Sidi Ṛebbi. Ad k-ǧǧeɣ di lehna d lxir a gma, a weltma, di Lmasiḥ, ar tedwilt nniḍen.